Sa cheist seo, táimid ag iarraidh taispeáint go bhfuil an taobh seo, PS, cothrom leis an taobh seo, PQ. And tuigim ón léaráid nach bhfeiceann sé mar go bheadh tú go bheadh sé sin in ann a bheith fíor, but ná braith ar an léaráid an iomarca, is sceitse garbh é, níl aon rud san áit díreach ceart. So chun é seo a dhéanamh, an chéad rud atáimid chun déanamh is tógáil faoi ndeara go bhfuil an dá líne seo PQ agus SR comhthreomhar agus mar sin is féidir liom a rá go bhfuil an uillinn PQS cothrom leis an uillinn QSR agus sin cothrom le 33 céim and that's de bharr gur uillinneacha ailtéarnach atá iontu. And that's aon uair go bhfeiceann tú an cruth Z le líntí comhthreomhar. So anois tá a fhios againn go bhfuil an uillinn suas anseo cothrom le 33 céim. Now chun an chéad phíosa eile a dhéanamh caithfidh muid smaoineamh ar an riail a bhí againn a bhain le ceathairshleasán ciorclach. So aon cheathairshleasán atá i ciorcal. Agus an riail a bhí againn ná suim na n-uillinneacha urchomhaireach cothrom le 180 céim. So an rud gur féidir liom a rá anseo ná go bhfuil an uillinn PQS móide an uillinn RQS móide an uillinn PS PSQ móide an uillinn QSR ar fad cothrom le 180. So an rud atá mé ag rá ansin ná go bhfuil an uillinn seo an uillinn seo ar fad móide an uillinn seo ar fad cothrom le 180 céim. PQS, tá fhios againn gur 33 céim atá ann. RQS, tá fhios againn gur 81 céim atá ann. PSQ, tá fhios ag, níl sé ar eolas againn, sin an ceann atáimid ag iarraidh oibriú amach. Agus QSR, tá fhios againn gur 33 céim atá ann. Agus má dhéanann tú é sin amach faigheann tú PSQ móide 147 céim cothrom le 180 céim. So PSQ cothrom le 180 céim lúide 147 céim, PSQ cothrom le 33 céim. So ar ais chuig ár léaráid agus cuirfimid é sin isteach, so seo 33 céim. So anois má bhfeiceann muid ar an triantán sin, agus tá mé chun é a tharraingt amach arís anseo, déanfaidh mé níos fearr ná sin é, brón orm. So, S, P, Q, agus tá fhios againn go bhfuil an uillinn seo 33 céim. Tá fhios againn go bhfuil an uillinn seo 33 céim. Therefore, is triantán comhchosach atá ann. Agus mar sin, tá an taobh SP cothrom leis an taobh PQ. Agus sin freagra na ceiste sin.